Meie oleme Brentex, kodumaine ettevõte, mis on tootnud keevisraamil haagiseid juba aastast 2000. Tänu pikaajalisele kogemusele on meie haagised kvaliteetsed, kauakestvad ning kasutajasõbralikud. Me ei ole lihtsalt tootjad, vaid enne kõike inimeste transpordimurede lahendajad. Sellepärast alustame haagiste väljatöötamist alati turu olukorra ja inimeste vajaduste kaardistamisega. Nii sünnibki esimene prototüüp, mis läbib põhjaliku testimise, konstruktsioonide, kasutusmugavuse ja ülekoormuse osas. Pärast prototüübi testimist alustame tootmist. Esimesena valmivad haagise põhikonstruktsiooni detailid nagu diisel, sillad ja raamid. Kaasaegsed CNC-pingid muudavad töötegemise efektiivseks ning kõrgema kvaliteediga toormaterjal tagab detailide maksimaalse vastupidavuse suure koormuse all. Valmis keevitatud detailid viiakse tinkimisse. See on haagise valmistamise üks olulisemaid protsesse, sest just niimoodi muudetakse detailid ilmastikukindlaks. Haagise valmimise viimane etap on komplekteerimine. Kõik haagised komplekteeritakse Brentexis käsitööna, kasutades vaid parimaid komponente. Nii tagame iga haagise puhul suurepärase töökindluse. Pakume ka laias valikus lisavarustust, portekõrgendused, plastikkaaned, koormatendid ja palju muud. See tähendab, et saame komplekteerida iga haagise vastavalt kliendi soovidele. Brentexi tootevalikust leiab eri mõõtudes kastihaagiseid kandevõimega kuni 2,5 tonni. Samuti valmistame paadihaagiseid, mis on suutelised vedama enam kui 1 tonn kaaluvaid paate. Meie haagised sobivad nii professionaalseks kasutuseks kui ka kodusteks töödeks. Brentexi haagised on loodud kestma.